แล้วก็คิดว่าโรงเรียนประจำเนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการหล่อหลอมเด็กนักเรียนที่เขาจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเราแทบจะเป็นบ้านหลังที่2ของเขาเลยนะคะจะมีเรื่องของวินัยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เด็กเนี่ยอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนนอนเป็นเวลาทานเป็นเวลาเล่นเป็นเวลาเรียนเป็นเวลาอ่านหนังสือเป็นเวลาเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพเวลาอยู่กับสนามกีฬาห้องซ้อมดนตรีห้องสมุดฟิตเนสนะคะกิจกรรมมากมายที่เราเตรียมให้เป็น boarding activity ที่สำคัญก็คือได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับครูพัฒนาบุคลิกภาพได้มี communication skill ที่ดีขึ้นก็เราก็เห็นจากการที่เราส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแล้วเรารู้สึกเห็นเขามีพัฒนาการที่ดีการที่เราเห็นตรงนั้นเราก็เลยอยากมาทำโรงเรียนประจำที่ดีที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ชุมชนเราก็ปาเข้าไป 3,000 กว่าคนและในส่วนของโรงเรียนในพื้นที่190ไร่เราก็เลยคิดว่าการดูแลชุมชนเนี่ยให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนผู้ปกครองเองก็ต้องรู้สึกว่าเขาส่งลูกมาที่นี่เขามั่นใจตัดสินใจถูกที่เลือกโรงเรียนเราแล้วยังมีนักเรียนประจำที่ใช้ชีวิตอยู่ใน boarding house ทั้ง3หลังของเราตอนนี้นักเรียนประจำก็ประมาณ170คนครูเนี่ยเรียกว่า live on site คืออยู่ในโรงเรียนทุกคนครูก็จะเดินมาสอนจาก staff accommodation ครูก็จะใกล้ชิดกับนักเรียนมากแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางแล้วก็รู้สึกเป็น part of community เราก็มีหน้าที่ทำให้พื้นที่ทั้งหมดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือ Wisdom Valley เนี่ยให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของครูของนักเรียนของผู้ปกครองวิชั่นของอีฟเองเลยเนี่ยก็คืออยากจะสร้างเมืองเล็กๆที่มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนในหุบเขา Wisdom Valley แห่งนี้อีฟอยากจะให้มีการตอบโจทย์ใน3เรื่องใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ learning คือใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนที่มีคุณภาพท่ามกลางพื้นที่สีเขียวไม่ต้องนั่งรถติดถ้าอยู่กับ boarding ของเรานะคะได้เรียนหนังสือกับครูที่มีคุณภาพจำนวนนักเรียนต่อชั้นเรียนน้อยนะคะให้ความสำคัญกับการดูแลจะใส่เด็ก facility ที่ครบครัน Wisdom Valley เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา outdoor มีการวิ่งเทรลในรอบหุบเขาของเราหรือว่าขี่ mountain bike พายเรือคานูคายักคนที่ชอบธรรมชาติหรือชอบพาน้องหมาไปเดินก็มีเทรลให้น้องหมาเดินที่นี่ก็เป็น pet friendly ด้วยหรือว่าคนที่ชิลๆนั่งดูพระอาทิตย์ตกดื่มไวน์ดื่มเบียร์ทานอาหารอร่อยสำหรับสายที่แบบปาร์ตี้หน่อยชอบคอนเสิร์ตชอบอะไรเราก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตใหญ่บางทีปีละ2 หนในโจทย์ต่อไปก็คือ living สำหรับเด็กที่อาจจะไม่ได้อยู่ boarding เพราะอายุยังไม่ถึงหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยากอยู่ใกล้ลูกเราก็มีพื้นที่ Wisdom First Residence ซึ่งเป็นโครงการบ้านหรูติดโรงเรียนให้กับผู้ปกครองเราพูดได้เต็มปากว่าใกล้ที่สุดคือเดิน1 นาทีถึงเหมาะสำหรับผู้ปกครองที่อาจจะมีลูกเล็กหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีลูกเลยแต่ชอบชีวิตท่ามกลางธรรมชาติบ้านที่เราดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยเป็นบ้านที่เหมาะกับผู้สูงอายุด้วยสามารถที่จะทำลิฟต์ขึ้นไปได้หรือด้วยสไตล์ของบ้านเองเนี่ยเรียกว่า mid century ก็จะเป็นทรงหลังคาสูงเน้นใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่แล้วเรามีสวนที่อยู่ในบ้านเลยให้คนที่แบบมองออกไปก็เห็นสีเขียวมองในบ้านก็เห็นสีเขียวเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็นบ้านที่ให้โซล่าร์แผงมากที่สุดนะคะจำนวนกิโลวัตต์ที่เราให้เนี่ยคือ10 กิโลวัตต์แล้วน่าจะเป็นโครงการบ้านแรกเลยที่ให้แบตเตอรี่ด้วยอีก14 กิโลวัตต์แล้วก็มี EV Charger เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อาศัยอยู่เนี่ยอยู่ใน Green Community จริงๆมี Clubhouse ที่ใช้ระบบโซล่าบนหลังคาใช้ระบบน้ำเกลือมีกิจกรรมใน Clubhouse มี Co-working Space มีเลคที่สามารถเล่นกีฬาทางน้ำได้มีจิมมี Kids Pool Kids Club อันนี้ก็จะตอบโจทย์คนที่อยู่ที่นี่แบบทุกเพศทุกวัยจริงๆThe whole person, the whole point means that actually we look at every individual and what's going to make them not only better as human beings, so in a very well-rounded way, but also how we get the best out of them academically. Give them lots of musical outlets, give them lots of sporting opportunity, because with teenagers in particular, if they're doing things they love, they stay very engaged. If they believe they're good at something,
they stay confident. If they lose that confidence, it affects everything. So the whole person, the whole point is recognizing that if we can maintain the confidence, the focus, the effort and the self-discipline of every child, they will end up doing well academically. But the way you do that is not the same. For some people, it'll be doing lots of sport. For other people, it'll be doing lots of music or drama or charity work or more maths classes and competitions. Every child is different. So the whole person, the whole point makes it very clear that a person is one person. So if we can make every child enjoy themselves in what they're doing, they'll always do better academically. The size of the class is very important. So we don't go above 20s. And then when we get to the senior years, the class sizes tend to be between sort of 5 and 12. So that relationship between the staff and the students is very strong. And the staff know all their children. Therefore, they know what type of learner they are, they know what their emotional needs are, they know how they learn best. So that way you can create what's called differentiation, a differentiated way of teaching everyone so that they all can do better. And so it's not sort of generic, everyone do this. Some groups will do one question, some groups will do another question, some groups will do another question. So if you can recognize every child in front of you, you can then tailor what you teach to get the best out of them. Yeah, and we need to use data a lot too to know what we're dealing with. Some children will be predicted a B, some children will be predicted an A star, some children will be lucky to get a C. But if we know what we're dealing with, then we can start to improve every child individually, and that is the key. Because we run such long days here in the school, we run for everyone between 8 and 6 p.m. For the boarders to actually be here and not have to worry about commuting means that they can then use all that time outside of that to do other things that they would want within the school facilities and with the school staff. So whether it be playing football after having dinner, whether it be talking to an EAL teacher, talking to a maths tutor to get help, whether it be doing music lessons, having music practice, these are all because the students here from the minute they wake up till when they go to bed can use all the facilities. So we have 4 swimming pools, 3 sports halls, all those things they can use. So actually once the school day is finished, they can fill that evening slots with all sorts of activities and extra work and extra help. Same thing in the morning, lots of them go running or they go to the gym or they go and do music practice before breakfast. So it's using the school almost 24/7. It's really important that our careers and our university guidance starts early enough to be able to start to lead the child where they want to go. So some will want to go medicine, dentistry, engineering, computing, cybersecurity, arts. Everyone's different. So if we start at year 10, so that's around the 15 years old, we start doing some career profiling, some personality testing, and we start having conversations with the parents about what they think and what the pupil thinks they'd like to do. We then mirror that on with the data we have on the child's ability. So if they're great scientists, great mathematicians, then they can carry on looking at dentistry and medicine. If they're not, we look at something else. So at that 14, 15-year-old stage, we start having those conversations. And are they looking at a UK university or a US university or Canadian or Thai universities? And then we start creating the portfolios right at that point if they're going to go to Thai or Canadian or US universities and Korean universities. If not, then we leave that slightly later. We do a lot of internships and work experience here. We try and find the best university for that particular child's ability and interests, and then we start carving out. And we use a program called Unifrog, which does all of this for us and brings it all together in one sort of central location.